Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, bapa nande senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Malem ate kami, jumpa ka kita mulihi i bas PJJ GBKP tanggal 10 seh 16 April 2022. Kekelengen Tuhan Dibata tetap lalap mereken si mehulina ku bas kegeluhenta. Arah tema umur si gedang ibuat kari i bas Masmur 91 ayat 16. Ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta enda, mari dage sipindo lebe gegeh i bas Tuhan Dibata nari, ras kita ertoto. La erngadi-ngadi tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. I ja bas wari si sendah enda, rehlah Kam, Tuhan, ku bas pusuh perukuren kami, ngajari kerina kami anak-anakNdu. I ja kentisik nari, ate kami megiken kerna kebenaren kataNdu, segelah alu bage, kepentaren si rehna i bas Kam nari, mereken pengertin ku bas pusuh perukuren kami, reh ngasupna kami ngangkai kerna kebenaren kataNdu, ras ndalankenca bagi si ngena ateNdu saja. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Masmur 91 ayat 16, bagenda me kerna kata Dibata. Kubereken umur si gedang jadi upahna, dingen kukelini ia. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Arah bahan renungenta enda, adi siperdiateken ya, Daud si njadiken Tuhan Dibata jadi kecionna dingen sekawalna. Seh makana kegeluhen Daud tetap ijagai Tuhan. Penjagaan Tuhan e sempurna nandangi Daud, e mekap i bas kerina pinakit si maba kematen nari. Janah Daud sendiri la ia perlu mbiar, janah ola ia eraru ate nandangi pinakit sanga gelap, ntah pe cilaka tupung pantek ciger. Bage ka pe, i bas Daud ernalem man Tuhan e, kepeken labo ia kena mara, rumahna pe labo kena cilaka. Adi siperdiateken kerna bahan renungenta enda, kepeken kalak si ernalem man Tuhan pe, labo ertina ya kegeluhenna e aman-aman saja. Tapi adi siendesken kepeken kegeluhenta e man Tuhan Dibata, kerinana pasti e mereken kiniulin man kalak si tek man Tuhan Dibata. Erkiteken kai? Erkiteken kita enda selaku anak-anak Tuhan ya, kita enggo ipilih Tuhan Dibata arah sura-surana. Banci kari ioge terdauhen i bas Roma 8 ayat 28. Terkhusus pe, marilah siinget bahwa kalak si ngkelengi Tuhan Dibata e kepeken ikelini Tuhan kita. Dingen kalak si ngakui Tuhan, uga pe ikawali Tuhan kap kita. E maka adi erlebuh kita man Tuhan, ialoi Tuhan kap kita, apai ka tupung i bas kiniseran. Tuhan kap ras kita, Tuhan kap si mulahi kita, dingen si pemuliakenca. Seh maka ibereken Tuhan umur si gedang jadi upahta. Luar biasa kata Dibata enda. Apai ka adi siperdiateken ya, i bas Masmur 91 ayat 14 sampai 16. Iogeken kami i bas bahasa Indonesia bagenda, "Sungguh hatinya melekat kepadaku, maka aku akan meluputkannya. Aku akan membentenginya, sebab ia mengenal namaku. Bila ia berseru kepadaku, aku akan menjawab. Aku akan menyertai dia dalam kesesakan. Aku akan meluputkannya dan memuliakannya dengan panjang umur. Akan kukenyangkan dia dan akan kuperlihatkan kepadanya keselamatan daripadaku." Berarti tidak sia-sia ketika kita selaku anak-anak Tuhan mengikut Tuhan Dibata. Gelah alu bage, ketika hati kita juga melekat kepada Tuhan, ternyata Tuhan sendiri yang akan meluputkan kita dari setiap masalah-masalah yang kita hadapi. Bukan berarti, sekali lagi, masalah-masalah itu tidak akan pernah datang lagi dalam kehidupan kita. Tapi justru dengan adanya masalah-masalah apapun yang saat sekarang ini kita hadapi, itulah yang menguatkan kita. Karena apa? Hati kita melekat kepada Tuhan. Bagaimana caranya supaya hati kita tetap melekat kepada Tuhan? Tentunya kita tetap membangun hubungan persadan ras Tuhan Dibata. arah totonta, la erngadi-ngadi, la erleja-leja, kita tetap ertoto man Tuhan Dibata. Bage ka pe, reh ngasupna kita tetap ngataken bujur man Tuhan Dibata. Arah nggitna pe kita ngoge Kata Dibata. Enda pe erbahanca lit hubungen si mehuli i bas pribadinta ras Tuhan Dibata. Gelah kai? Gelah siangka kai kin sura-sura Tuhan Dibata arah kita ngoge kerna kebenaren KataNa. Semakana pasti erbahanca malem ateta, apai ka itambah ka kita nggit rende muji gelar Tuhan. Enda pe erbahanca pusuh perukurenta e ersurak ngidah perbahanen Tuhan Dibata si mbelin nandangi kegeluhenta. Dan Tuhan sendiri yang akan membentengi kita. Sebab apa? Sebab kita mengenal nama Tuhan yang berkuasa. Apalagi ketika kita berseru kepada Tuhan, Tuhan sendiri yang akan menjawab kita dalam setiap kesesakan-kesesakan, pergumulan-pergumulan yang kita hadapi. Luar biasa ini ya. Tuhan sendiri yang akan meluputkan kita dan memuliakan kita. Semakana kata Dibata enda ndai, "Dengan panjang umur akan Kukenyangkan dia dan akan Kuperlihatkan kepadanya keselamatan daripada-Ku." Dikenyangkan oleh Tuhan. Berarti ada perlindungan Tuhan yang tetap setia menolong kehidupan kita. Apalagi diperlihatkan sama kita kepada Tuhan keselamatan yang datangnya daripada-Nya saja. Janah jadi catatan penting man banta bahwa umur si gedang enda tuhu memang pasu-pasu Tuhan, tetaplah sedekah geluhta tentuna pemuliakan Tuhan Dibata. Adi ngerana kita memang soal umur, enda enggo tentuna iaturken Tuhan Dibata. Si penting uga kualitas geluhta, sedekah kita tading i doni enda. Tentuna sicidahken arah kinitekenta man Tuhan Dibata. Tetaplah sipepaguhi, gelah reh malemna ateta. Ula ka kita sempat menghakimi, "E, uga ka maka la gedang umurna, berarti la ipasu-pasu Tuhan." La bage ia. Tapi tuhu-tuhu sekali nari, umur si gedang enda tentuna pasu-pasu i bas Dibata nari. Janah ngerana soal umur si gedang enda pe tentuna enggo Tuhan Dibata si ngaturkenca. PJJ-nta i bas paksa minggu enda, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ikaitken ku bas HUT kategorial kerna KKR, Permata, Moria, Mamre ras Zaitun. Janah i bas tahun enda pe tentuna ertambah-tambahna umur ya, kerina kategorial. Erbahanca reh fokusna min kerina kategorial memajuken pelayanen. Janah kerina pengurus-pengurus si lit pe, marilah sisadari, kam kap jadi perpanjangen tan Tuhan Dibata guna ndalanken program-program pelayanen e. Marilah sidalanken kerinana alu meriah ukur, ras tetap erkemalangen man Tuhan Dibata, gelah alu bage terpuji gelar Tuhanta Yesus Kristus arah kam kerina kategorial. Janah kata kuncina, marilah sisadari bahwa nggeluh kita i bas doni enda e me kap kesempaten si bereken Tuhan Dibata, gelah kita ngasup nggeluh si sampat-sampaten, banci kari ioge terdauhen i bas Galatia 6 ayat 2 ras 10. Segelah alu bage, reh ngasupna kita ngangkai kerna sura-sura Tuhan Dibata i bas kegeluhenta. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerinana. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu kerna kebenaran katandu si enggo ibegiken kami. Tuhan si masu-masusa, gelah alu bage reh ngasupna kami tetap ngikutken Kam Bapa i bas segedang-gedang kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala.